Olá, ¿todo bien? Sed bienvenidos a nuestro canal Lámpara y Lumbrera. Lámpara y Lumbrera es un canal de estudio de la lección de la escuela sabática y también de la palabra de Dios. Y en esta semana estamos estudiando sobre el libro de Mateo y Jesús en Jerusalén, la lección número 10. Jesús en Jerusalén nos habla sobre uno de los últimos acontecimientos en la vida de Jesús. Cuando Cristo vino a Jerusalén, su aclamación, cuando Cristo hizo la purificación del templo, cuando Cristo también habló de parábolas muy importantes para el pueblo judío y para todos los que no son judíos, para los gentiles, para todos nosotros. Entonces, es una lección muy importante. Pero antes de empezarmos nuestro estudio, vamos a tener una palabra de oración. Oremos. Señor Padre nuestro, estamos acá delante de tu presencia, te pidiendo tu bendición. Te pedimos que bendiga, oh Padre, nuestro estudio para que podamos aprender las lecciones que desea para nosotros. Eso te pedimos en nombre de Jesús. Amén. Bien, como fue dicho antes, nuestro estudio nos habla sobre Jesús en Jerusalén. Y el verso para memorizar está en Mateo capítulo 21, versículo 42, que nos habla así. ¿Nunca leísteis en las Escrituras? La piedra que desecharon los edificadores ha venido a ser cabeza del ángulo. El Señor ha hecho esto, y es cosa maravillosa a nuestros ojos. Entonces mira que acá Cristo está hablando de una piedra rechazada, de una piedra que fue rechazada por los edificadores. Hay acá dos aplicaciones. Una aplicación histórica, una aplicación que apunta para la construcción del templo de Salomón y también una aplicación profética, una aplicación personal para Cristo. Cristo es la roca, Cristo es la piedra, Cristo es el fundamento de la iglesia. En nuestra lección número 8 estudiamos sobre Pedro y la roca, Pedro y Cristo. Cristo es la roca, Cristo es la piedra. Y acá hay una referencia para el propio Cristo. Cristo hablaba de sí mismo, de su misión, de su autoridad, de su identidad, de muchas maneras. Hablaba que él era el pan de la vida, la agua de la vida, el buen pastor. Hablaba de que era el Salvador de los humildes. Entonces Cristo hablaba de muchas maneras, por medio de metáforas, por medio de parábolas, acerca de sí mismo, de su identidad y de su misión. Acá, cuando Cristo está hablando de la piedra rechazada por los edificadores, está haciendo una referencia también para su misión. Todos nosotros sabemos que Cristo vino a ese mundo para salvar todos los pecadores, para dar su vida por mí y por ti. Pero Cristo vino para los suyos, pero los suyos no lo recibieron. Cristo vino para salvar a todos, pero solamente algunas pocas personas serán salvadas, porque solamente pocas personas irán a aceptar el sacrificio de Cristo, la gracia de Jesús. Solamente pocas. Es una lástima, pero Cristo aún hoy está con sus manos y sus brazos abiertos para todos. Desea bendecir y salvar a todos, sin ninguna excepción. Nuestra lección en domingo nos habla sobre una venida profetizada. Toda la vida de Cristo fue profetizada, todo su ministerio, todas sus predicaciones. Cristo fue el propio cumplimiento de la profecía. Todo Antiguo Testamento apunta para Cristo por medio de profecía, por medio de sinales. Y acá
En domingo estamos estudiando acerca de una venida profetizada, cuando Cristo entra en Jerusalén. Cuando Cristo vino a Jerusalén, había profecías que apontaban para esa venida, para este viaje. Ageo nos habla de que mía es la plata y mío es el oro. La gloria postrera de esta casa será mayor que la primera. Está en Ageo capítulo 2, versículo 8 y 9. Este versículo está apuntando para Cristo, está apuntando también para el templo de Salomón, la destrucción del templo de Salomón, cuando los judíos quedaron tristes, desolados por, por ese motivo, pero después tenían la esperanza de que la reconstrucción de su templo sería un templo mejor. Pero acá Cristo, la Biblia no está hablando de un templo físico, está hablando de un templo que sería mejor, el templo propio de Dios, Cristo. Cristo sería el templo que sería destruido y 3 días después sería reconstruido. 3 días después sería resurrecto. 3 días después sería mayor que la vida, mayor que la muerte, mayor que todo. Sería nuestra propia salvación. Hay una aplicación directa para la vida de Cristo en ese versículo. El templo, la gloria del segundo templo sería mayor do que la gloria del templo de Salomón. Amén. Cristo, el propio templo de Dios, la propia gracia de Dios en medio de nosotros. Su gloria sería infinitamente mayor que la gloria del templo de Salomón. Y hay también una otra profecía que apuntaba para la venida de Cristo, para la llegada, este viaje de Cristo para Jerusalén, que está en Zacarías. Zacarías capítulo 9, versículo 9, que apunta directamente para la llegada de Cristo. Mira, alégrate mucho, hija de Sión, da voces de júbilo, hija de Jerusalén. He aquí tu rey vendrá a ti, justo y salvador, humilde y cabalgando sobre un asno, sobre un pollino, hijo de asna. Entonces, mire que acá está apuntando para la venida, para la llegada de Cristo a Jerusalén. Un viaje que señalaba los últimos hechos de Cristo en su ministerio, los últimos hechos de Cristo antes de su muerte. Después de la llegada de Cristo en Jerusalén, muchas cosas fueron hechas. Muchas cosas fueron hechas como la purificación del templo, las predicaciones de Cristo, las enseñanzas de Cristo sobre los líderes, sobre los siervos, sobre la necesidad de aceptar la gracia divina. Entonces, mire que hay acá profecías. Toda la vida de Cristo fue un cumplimiento de profecías que estaban predichas en el Antiguo Testamento, profecías de profetas mayores y profetas menores, profecías que se cumplieron totalmente en la vida de Cristo. Vamos adelante. Jesús en el templo. Cristo, después de su llegada a Jerusalén, hizo la purificación del templo. Y acá la Biblia nos habla que Cristo hizo esa purificación después que miró que su casa, que debería ser una casa de oración, estaba siendo cambiada para una casa de comercio, una cueva de salteadores. Nuestra lección nos habla que Cristo hizo eso como una forma de misericordia, compasión, para con las personas que deseaban llegar a su casa, deseaban llegar a la casa de Dios para tener compasión, para tener comunión, para tener oración y comunión con Dios. Pero no lograban más, porque su casa de oración
había sido cambiada en una cueva de ladrones, una cueva de corrupción. Los líderes religiosos del tiempo de Cristo cambiaron todo, cambiaron la casa de Dios en una casa de corrupción, una casa de influencia. Su moral, sus principios estaban todos cambiados, cambiados para mal, cambiados no para la gloria de Dios, pero cambiados solamente para sus propios deseos, deseos de muertes, deseos de tristeza, deseos de perdición. Cristo hizo eso también como un hecho de justicia, siendo hijo de David, pero también siendo un hijo de Dios, Mesías prometido. Cristo hizo eso como siendo un hecho de justicia, para que todos aquellos, para que sus líderes comprendiesen, reflexionasen acerca del verdadero sentido, el verdadero propósito de la casa de Dios, una casa de oración a todas las gentes, una casa de comunión para todas las personas, no una cueva de ladrones, no un lugar para hacer comercios. Y yo quedo acá reflexionando acerca de una cosa. En nuestros días, si el ministerio de Cristo fuera en nuestros días, ¿qué él habría de hablar acerca de el comercio, acerca de las cosas que hoy miramos en muchas iglesias, que hoy miramos en medio cristiano? Todos nosotros sabemos que hoy en día en muchas iglesias en medio cristiano hay un verdadero comercio, hay un verdadero comercio de la gracia, comercio de la salvación, comercio de las cosas que Cristo mismo dejó para nosotros por medio de su gracia, por medio de su amor, de su misericordia para todos. Cristo pagó un precio infinito para que nosotros podamos tener salvación, pero Él solo desea de nosotros la aceptación de su sacrificio. No cobra ningún precio. Hoy en día, en muchas iglesias, en medio cristiano, hay personas, hay pastores, líderes que son como en los tiempos de Cristo, salteadores, corruptos, que buscan solamente sus propios deseos. Cristo hizo esa purificación en el templo de Salomón y el templo de Jerusalén como un hecho de misericordia y compasión para las personas que deseaban quedar allí un momento de comunión, un momento de oración. Y hizo eso también como un hecho de justicia. Eso nos trae muchas enseñanzas sobre lo que Cristo desea para su casa y para cada uno de nosotros. Pero vamos adelante. Nuestra lección nos habla también sobre ningún fruto. Después que Cristo hizo la purificación del templo, Cristo miró para una higuera que no tenía frutos, una higuera que después que Cristo miró para ella, habló con ella, esa higuera secó, murió. Esta higuera apunta para los líderes religiosos, apunta para las personas que vivían solamente una vida sin sentido, una vida sin propósito, una vida sin sinceridad delante de Dios, una vida solamente de apariencias, solamente de apariencias. En el tiempo de Cristo, eso era una cosa muy común en medio de los líderes. Los líderes seguían una vida solamente de rituales, solamente de apariencias. Tenían mucho odio en su corazón, mucha envidia, mucho orgullo. No aceptaban el mensaje de Cristo, no aceptaban su amor, su misericordia. Tenían odio, tenían envidia, deseaban matarlo.
Cristo habló sobre esa higuera, una higuera sin frutos, una higuera seca, haciendo un paralelo, haciendo una comparación con los líderes judíos, con los líderes religiosos, trayendo una comparación, una enseñanza, una lección para nosotros hoy. Hoy nosotros necesitamos ser una higuera con frutos, una higuera que pueda dar frutos para la gloria y para alabanza de Dios. Amén. Necesitamos ser así. Solamente cuando estamos unidos a la verdadera fuente de toda la vida, Cristo, podemos dar frutos. Por nosotros mismos jamás es posible dar frutos para el reino de los cielos. Pero cuando estamos unidos con Cristo y Cristo con nosotros, cuando estamos unidos a su palabra, unidos en oración, unidos con su iglesia y haciendo el trabajo que Él mismo dejó para nosotros, los frutos irán venir de una forma muy natural. Los frutos serán visibles. Cristo desea que yo y que tú sea una higuera con frutos, que seamos personas que puedan dar frutos para el reino de los cielos. Solamente así la vida cristiana hace sentido. Solamente así, por medio del servicio, un servicio de amor, de misericordia, un servicio para con las personas que necesitan conocer la esperanza que hay en nuestro corazón, de que podemos dar frutos para la gloria de Dios. Pero vamos adelante. En miércoles, nuestra lección nos habla sobre la piedra. Ya fue acá dicho qué referencia hay para la piedra. La piedra hay en este punto una referencia en doble, una referencia para la construcción del templo de Salomón, y también una referencia para Cristo, Cristo como siendo la piedra fundamental, el fundamento de la iglesia, la roca. Entonces hay una referencia histórica y hay una referencia personal para Cristo. Nuestra lección trae un punto que es muy importante. Jesús citó Salmo capítulo 118, versículos 22 y 23. Al citar la profecía de la piedra rechazada, Cristo se refería a un acontecimiento en la historia de Israel. El incidente se relaciona con la construcción del primer templo. Cuando se erigía el templo de Salomón, las inmensas piedras para los fundamentos y las paredes se prepararon enteramente en la cantera. Después las llevaron al sitio de la construcción misma y no se aplicaba ningún instrumento sobre ellas. Por eso no se oía ruido alguno de martillos y cinceles. Los operarios solo las colocaban en posición. Para usar el cimiento habían traído una piedra de tamaño y forma peculiares, pero los obreros no encontraron ningún lugar para ella, y por eso no la aceptaron. Era una molestia para ellos, y la dejaron tirada por allí, sin uso. Por mucho tiempo permaneció como una piedra rechazada. Entonces acá, mira que hay una referencia para un hecho histórico, para una aplicación histórica de la piedra rechazada en la construcción del templo de Salomón. Pero hay también una referencia personal para Cristo, como siendo la piedra fundamental, como siendo el fundamento de la iglesia, como siendo la roca. Cristo vino para los suyos, pero los suyos no lo aceptaron. Cristo vino para salvar a todos los perdidos, pero hoy muchos pecadores, muchas personas que necesitan de la salvación que Él desea dar para todos, muchas personas no aceptan su gracia, su amor y su salvación. Entonces hay una aplicación para Cristo y también para la construcción del templo de Salomón. Hay acá también una
una parábola que nos habla sobre el dueño del campo, los labradores, los siervos y el hijo del dueño del campo. Acá tenemos una aplicación para nuestros días y también para el tiempo de Cristo. El dueño del campo apunta para Dios, Dios como siendo el Padre de los cielos, el Padre de todos. Los labradores son los líderes religiosos, las piedras de tropezo para aquellos que deseaban tener la salvación. Los siervos son yo, tú y todos aquellos que desean hacer la voluntad de Dios, todos aquellos que desean ser verdaderamente un instrumento en las manos de Cristo, son los siervos. Y el Hijo es el propio Jesucristo. Entonces hay acá una parábola que trae muchas enseñanzas para nosotros sobre el sentido del Evangelio, el sentido del mensaje de Cristo. Un mensaje que era muy importante, no solamente para los judíos, pero para toda la humanidad. Mirando acá con continuidad, jueves nos habla sobre el costo de la gracia. El costo de la gracia de Cristo tuvo un precio infinito, tuvo un precio que no hay comparación con ninguna cosa en este mundo. La gracia de Cristo es la cosa más importante que tenemos en nuestra vida. La gracia de Cristo apunta para su sacrificio, apunta para nuestra necesidad, apunta para su justicia, para las vestimentas. Hay acá una referencia en jueves sobre la parábola de la boda. Cristo es el esposo, la iglesia es la mujer, la esposa del Cordero. Nosotros, cada uno de nosotros, somos también como la esposa del Cordero. Necesitamos quedar listos, necesitamos hacer nuestra parte, y nuestra parte es dar nuestro corazón a Dios. Solamente eso, hacer su voluntad por medio de su gracia, por medio de su Espíritu. Mira que en la parábola hay acá también una referencia sobre las vestimentas para quedar en las bodas del Cordero. La vestimenta para quedar en las bodas del Cordero es la justicia de Cristo. Nosotros por nosotros mismos no tenemos cómo quedar en las bodas por nuestra propia justicia. Nuestra justicia es débil, nuestra justicia es mala, pero cuando tenemos la justicia de Cristo, así podemos tener la salvación. Amén. Que Dios te bendiga ricamente y que en esta semana, que en este día y que en cada momento de tu vida, tú puedas caminar lado a lado de Cristo. Amén. Vamos a tener una palabra de oración. Oremos. Señor, estamos acá delante de tu presencia, te dando gracias por ese estudio, te dando gracias por tu palabra, por las enseñanzas para nosotros y por tu misericordia, por tu gracia para nosotros. Te pedimos tu bendición. En este día te pedimos tu bendición en nuestra vida, que nosotros podamos ser higueras que da muchos frutos para tu gloria y alabanza. En nombre de Jesús. Amén. Bien, ese fue más un bosquejo de la lección de la escuela sabática para tu canal Lámpara y Lumbrera. Y no te olvides, lámpara a mis pies es tu palabra y lumbrera a mi camino. Que Dios te bendiga. Un abrazo afectuoso y hasta el próximo bosquejo.